Finally, Elizabeth Kolai kaijangno thangui tongo kubuni bosongni Assamni Himangsu Das bai 12 November 2024 o. Nok jiton invitation mangbi khana bwle. Ngo invitation mai khana idea ko invitation jak. Nok jiton thangui nai ala join khai mano. Tam chin tiprasa dopharok ba haike mangde kubuni bosong robai kaijak sinai. Tabo kaisa Facebook tei social media rogo no nugui no mankhana chin tiprasa na ongni buku Elizabeth Kolai Assamni chela haike ba Assamni wansa Himangsu Das bai kaijang thangui tongo 12 November 2024 o. Elizabeth Kolai hingke to bo no cinema na chin tipra o ongoi music video tei singer ang o kaya pandani invitation nugui nei angbo tipra kaisa khoroksa tipra sang bokha belai to kosto bo nangman hai wngkha tamoni hingke ba tipra sarang hingke kisa successful ongkhe haike ba kisa kusa kakhlai chin tipra sarong no chin tipra kaijak kubuni bosong tan kaijak nang. Wansa bo tam khalai himalai bo kaisa guitarist haike ba kaisa guitar rok tamui ta sur rogo ahai chin tipra kurikha de bo tamungoi abono nang kaisa uansukma klai o. Bono chin tipra sani khoroksa ta sungkha ta nwng tani haino oni bosongni borok bai kaijak hinui sungmanlai bo tamoni sanai norok nugui mana bono chin tipra rok ba purisuk hinui basipo kaijaknai sai hai ta haino si bo ni bai kaijago hinui saui tongo kintu obo hai obo hinui ang khai o bono sabo tipra ni purisuk ongoi hinui tongnai ba kaisa tipra o job bo khai tongnai borok no abo kaisa bo kaijagoi thangka hingke ba kune excuse manui bagui sa hinui bokaka o ang nog tamo hini bokaka salai di.